Inkantolo yemantshi yaseKroonstad eFree State inhlehlisile icala lokubulala, ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho, ukukhipha isibhamu esidlangalaleni kanye nokukhomba umuntu ngesibhamu elibhekene nomlimi oneminyaka engu-8 ubudala nomunye umsolwa osemncane ngeminyaka. Laba-ke basolwa ngokubulala isisebenzi saseplazini maqede basigqiba emgodini ongashoni kuleli plazi. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yeNewsroom Africa ekwethulela izindaba zethu uZiniko Mhlaba. Ziniko, asikwamukele ezindabeni zethu. Sichazele ngokuhlaluke enkantolo nokuthi ngabe lolu daba lihlangene nolwayizolo. Mandibulise kwesithabeleni ndibulise nakubabukeli bendaba zethu. Namhlanje sibonile enkundleni kuvela ingwevu eneminyaka engama-80 nenkwenkwana eneminyaka esencinane eneminyaka engaphansi kwe-18. Esesibini ke Thabile sijongene namatyala anobuzaza kakhulu. Elokuqala ityala lokubulala nokuzama ukubulala nokudubula umkhonokati esidlangalaleni nokukhomba abantu kwanomkhono wekati. Ukuphendula ke ubuzo wakho ubana ingaba elityala namhlanje lidibene nani nezinto ezithe zenzeka ayizolo. Anikwazi ukuqinisekisa oko ngoba kaloku njengoba sentyhila ubana elityala linobuzaza kakhulu, kodwa ke into endingakuxelela yona into okokubana izolo amapolisa alapha kwiphondo laseFree State athi apapasha into okokubana kukho indoda eneminyaka engaphaya kwama-80 ethe yabanjwa ngabakwantsasana izolo. Yiloo nto ke namhlanje ithe yavela phambi kwenkundla kamantyi yalapha eKroonstad. Kodwa ke asizukwazi ke ngokuqinisekisa nokubana yiyona le ndoda ebesithetha ngayo izolo, le ndoda eye yavuma into okokubana yancedisa umzukulwana wayo ekufihleni umsebenzi walapha kwenye yezifama zalapha eKroonstad owayedutyulwe ngumzukulwana wakhe. Ngoke namhlanje sibonile ke isibini engathi xa lijonga iinkcukacha zabo ziyadibana, kodwa kapha enkundleni ingathi noko asidibani ezi ziganeko zibini. Kodwa ke ityala lahlehliselwa uLwesine ngenxa yento yokubana namhlanje ityala livele phambi kwamantyi emva kwexesha. Ukhumbula ukubana iinkundla zikamantyi zalapha eMzantsi Afrika zithi ke zivale ukusebenza ngentsimbi yesine. Ityala ke lithe laqhuba kwade kwaba ke iyadlula ke laa ntsimbi yesine. Silindele into okokubana ke ngomso sive into okokubana la madoda azawukhululwa na ngebheyili okanye, kodwa singaqinisekisa kwakhona into okubana lo mntana omncinci yena uye wakhululwa into okubana abe phantsi kweliso labazali bakhe. Umntu ke osajongene ke netyala kakhulu uzawuzama ke ukucela into okubana akhululwe ngebheyili yiyo ke le ndoda, le nkwevu eneminyaka engama-80. Uye wacela ke ummangalelwa lo wesibini into okokubana akhululwe amatyathanga abotshwe ngawo nokokubana ke angasiwa ke kwi-correctional services, into ethetha ubana ijele. Uzawugcinwa ke kwinkundla kwisikhululo samapolisa salapha eKroonstad de ke ibe inkundla ngomso iyatsho nayo into okokubana makasiwe ejele okanye lo mfo uzawugcinwa kwakhululwe ngebheyili. Yonke ke loo nto sayiva ngomso, kodwa kwangoku nyhani ke bavelile abantu ababini, ngomdala nomncinci esingakwazi ukumkhankanya ngegama lakhe. Nalo mdala ke asikwazi ukumkhankanya ngegama lakhe semchaza uba ngubani ngenxa into okokubana ugwetywa okanye mhlawumbi ubekwa ityala nomntana osemncinane kakhulu. So yinto ke ethe yenzeka apha eKroonstad namhlanje Thabeni. Sibonga kakhulu ke lowo benguZiniko Mhlaba, intatheli Newsroom Africa obesibikela bukhoma esenkantolo yemantshi yaseKroonstad eFree State.